Prezidente International Organization Migration, Ima Sherif, hala'o audiénsia ho Prezidente Parlamentu Nasionál kona-ba maneira asegura traballadór timoroan ne'ebé servisu iha rai-li'ur. Prezidente International Organization Migration, Ima Sherif, hato'o asuntu ne'e liuhusi entrevista hafoin audiénsia ho Prezidente Parlamentu Nasionál iha resintu Uma Fukun Parlamentu Nasionál Dili, kuarta-feira, loron 19 fulan Outubru tinan ne'e. Aleinde ne'e, ko'alia mós kona-ba enkuadramentu regulatórius hodi asegura direitu traballadór sira ne'ebé servisu iha rai-li'ur. Diskusaun ne'e la'ós de'it iha asuntu traballadores de'it, maibé mós diskusaun ampla kona-ba oinsá kria enkuadramentu legál atu regulariza no governa mobilizasaun laborál Timor ba iha rai-li'ur. Reportajen Celestina Falo, Imelda Fátima, Televizaun Timor Post.